Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Сынчӏва ажурналист бергьыль агӏвгӏвы Муратыкъва Николай сквш 80 йхъыцӏуашын. Швапшы ауи йзынарху асюжет. Муратыкъва Николай Цацу йпа асквш 1941 февраль 19 Къарапагва акыт апны дйытӏ. Ачкӏвын аквтанай апхьарта амщтахь Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика университет дыцӏалтӏ. Аинститут дангӏалга ар Къвырльыкъв йхатӏ. Дангӏахъынхӏвых Черкесск йтагылаз апедагогика училище нхара драйгватӏ. Ауи амщтахь абаза бызшвала йгӏацӏцӏуаз агазет аредакция дызшӏырттӏ. Адуней йхӏваджьынцӏгьа ауаъа журналистта, акытлымквырхӏара хъвшара даредакторта, аредактор хъада дитарагылагӏвта дынхатӏ. Коля йынцӏра шабгу ари хӏа уахьчӏва хӏызгӏвнанхауа апечать атдзапны дгӏвнан. Щымта зымгӏва рапхъа дгӏайуан. Данцахуаз агӏангьи аджвгьи дгьйымбузтӏ, йауаухӏварквын хӏа хӏцахуан. Швабыжта нхара дадкӏылан. Ауи йхъвыцраква 10-ны, 20-ны ймырхъвыхуата швъабыгъь гьанйымцӏузтӏ. Ари дгӏазквчважвауа агӏвгӏвы фырта йгӏалихуа, архъа йыкву тракторист йакӏвызтынгьи, айсра йгӏалсыз аветеран йакӏвызтынгьи, ауи дгӏазквчважвауа дшхъвыцуа шабгу уара йгӏаугвынгӏвуата уара уйачважвауазшва акӏвын Коля йбзыгӏвраква шаъаз. Ари абаза литература апны дызлалалызгьи абзыгӏвра акӏвпӏта Коля швабыжта йгӏайдахӏвуан. Хӏызшӏпшуашта, тшызлагӏбжьушта, хӏа хӏымщтахь йгӏайуа ашӏаква зланхуш, йызшӏпшуаш тынха пшдзадза гӏанижьтӏ Коля. Рнхара йахъазымкӏвагьи дхӏыквлан, дгвлагвапан. Йара ужвы йъагӏадзазгьи закӏ анхӏчпауа, закӏ анхӏхвауа, Коля йшихӏваз апшта хӏва акӏвпӏ ужвгӏандзара тшгӏахӏгвалашвахуа. Гвла борчгьи, нхара борчгьи, ахӏыль борчгьи закӏгьи гьгӏайыквымхатӏ Коля. Ауи йара йкнигаква борчгьи къараргьи йшгӏайырбадзуз апшта анбжьагӏвыра ахвгьи йдыруан. Швабыжгьи хвы азибун. Йхӏаль ауи дштынчыз, дшщаквкӏыз анхара апынгьи абзазара апынгьи йанакӏвызлакӏгьи джьаущушта йаъан. Хӏа хӏабаза хӏаль зны хӏайгӏайитӏта хӏгӏалазхитӏ, йара дщаквкӏыта, тынчта, йажва хвы амата, йажва дазхъвыцуата акӏвын дшаъаз. Лей Заур, Ачбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Муратыкъва Николай йзынарху арепортаж рыцӏа йауацӏыхта хъвлапны хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» амщтахь йыжвбарныс швылшуштӏ. Февраль 15 Совет Союз архъвква Афганистан йгӏатырдахищтара сквш 52 ахъыцӏтӏ. Ари атшын асквш 1989 агӏан хӏайсыгӏвчва рыхъазла Азия квта апны йакӏвшуз айбащра ашӏастӏ. Айсра зыла йыцсыз асолдатква рыхъазла ари амш швабыж магӏын ду амапӏ. Хъацӏара гӏазырбауата, агӏвмакъраль апны амамыр гӏахчара йазабакта йгӏахъынхӏвыхыз, йагӏвсыз ашвахьа айсра йаладзыз рынбжьагӏвчва алагӏаргвалашвахуата Черкесск къала йтагылу Ачвахъаба газин ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Афганистан айсра зыла йыцсыз здыруа заджвыпӏ уахьчӏва хӏысас Сымхӏа Мухӏамад. Ужьымта бзита, Мухӏамад. Йахӏагьи бзита. Хӏырхъвква Афганистан йгӏатыцӏхищтара абар сквш 52 цӏхьатӏ. Ауи заман ауырапӏ ухӏва йауаштӏ, ауаса ауи айсра угвы апны йаннацӏаз ахвыртаква ййыхтӏ хӏва йузыхӏвушма уахьчӏвамшла? Уахьчӏвамшла ауаса йгьузыхӏвушым. Йалачважвапхьадзагьи щта йанакӏвызлакӏгьи йуыцыз, йгӏанхаз, йырщыз ауат зымгӏва угвы йгӏаташвахитӏ. Ауи акӏвпӏта щта йанакӏвызлакӏгьи угвы йалдзгӏитӏ. Уапшыпхьадзагьи абар акыт апны музей аъапӏта ауи арджьаджьра саргьи салан ауаъа. Ауи аъара щарда сгьнашылум. Унашылпхьадзагьи урыпшыпхьадзагьи йгӏаугвалашвахитӏта угвы йалдзгӏитӏ. Ауи агӏагвалашвахраква анухӏвауа, ауат йруазыкӏыпӏ абар февраль мыз 15 абара Черкесск къала апны йаныргӏалу ауи йаладзыз ачкӏвынчваква рхъмашлара син, ауаъа хӏвра пшдза азыщтацӏара, ауаъа швара йгӏахъынхӏвыхныс зынасып йгӏанакӏыз швхъвыцраква йаташвызшӏыцхауа, ауи ауат ачкӏвынчва алагӏашвгвалашвахуа, ауи гьакӏвыма, Мухӏамад? Йара ауи акӏвдзапӏ йшаъу, ауаъа йцауа зымгӏва щта йара ауи пшдзата, сара йсапшдзата, Ауи амш йгӏаргвалашвахитӏ йгӏахъынхӏвыхыз, рыла йыцӏсыз, йырщыз, йгӏанхаз. Ауи айсра шванцуз агӏан йуылаухӏвузма, йугвынгӏвуазма угӏахънымхӏвыхнысгьи, ауаса йцанысгьи шауаз? Адана архъв уаналу асхъан йанакӏвызлакӏгьи закӏ гӏаншушта, ауалазлушта, айсра астынгьи, аласра айшысызтынгьи, йанакӏвызлакӏгьи уазхъвыцитӏ щта. Ауаса ауи уаназхъвыцуа асхъан ашвара гӏваца угвы йтасын закӏгьи гьузычпушым. Айсра, ауи айсрапӏ, ауи гӏвщрагьи датшагьи йнамшауа гьаъам. Ауаса уахьчӏвамшла арса ауи айсра сквшква рагӏан пшдзаракӏ, бзиракӏ йгӏатахама угвы, ауи йызпщылайа йгӏатахадзазтынгьи, йаъазма йара ауи апш? Йбдырума, айсра уанаъу асхъангьи абзазара, айсра йалам абзазара, ауи зынгьи угвы гьтышвтуам. Апны санаъаз асхъан абара ари йсыму апны йаныпӏ уысаквакӏгьи, айсра гӏваца гьакӏвым ауат ззынарху, абзибарагьи апсабарагьи зымгӏва ауаъа йалапӏ, философиягьи. Ауи акӏвпӏта щта айсра гӏваца. Айсразтынгьи ауи апш апшдзарагьи. Апшдзара щта тшахахӏырдзун, аджваджв бзира йзыхӏчпара ацӏыхъва хӏтагылан, згвы дзквузгьи аъан. Абар стхӏачва ауи гӏанхатӏ, бзи збуз агӏвычӏвгӏвыс ауаъа дгӏанхатӏ, дсызцӏабыргума, ауи апшгьи гӏаншун щта. Йгӏаншунта ауи апшгьи, ауи апшкваз ргвы уырбзира атахъын. Ауамкӏва уачӏвы зджьара дсусын амгӏваква зымгӏва Афганистан апны айсран. Джьара дсусын ауи апш йгвы йтата гымхапӏ уджвыквылраныс. Мухӏамад, ауи Афган айсра апны анбжьагӏвагӏара ахв рахӏа йдузма, рахӏа йбагъьазма, рахӏа ймчызма? Ауи йанакӏвызлакӏгьи йсхӏвитӏ щта, уырцӏгӏарыквын ауаъа йаъакваз дайсгӏвысынгьи, дофицерысынгьи, йанакӏвызлакӏгьи йырхӏвауа ауи акӏвпӏ, ауаъа съадзаныз азаман рыцӏа бзита йспхьадзитӏ хӏва. Йгӏауахвырквын, айсра апны щта йанакӏвызлакӏгьи ауаъа йшаъаз ауи акӏвын, агӏвычӏвгӏвыс унапсыргвыцӏа дыквызшва дубитӏ. Йымгӏану, араса абаргвыра асхъан угьгӏанйымжьуашма, момкӏва дгӏауцхърагӏушма. Ауи акӏвпӏта щта, ауи азаман йанакӏвызлакӏгьи рыцӏа бзита йхӏпхьадзун. Аджваджв йцхърагӏара, аджваджв. Ауи апшта щта, ауи азцхърагӏара ащтахӏхысын Кандагар санаъаз асхъан абригада апны зынла тревогала йгӏащтӏырхын йджвыквылтӏ. Адана атанкква йыртачӏвакваз, адана ари парадный мундир рышвата йгӏайхквушыз атанкква щтарпсан, ауат джвыквылтӏ. Йгӏайкваз йырмыщтира ахъазла. Ауат гьрымамызтӏ ауи апш, айсра гьаламызтӏ. Зынла йрымщра ахъаз ауи апш йырчпан, гӏвыджьма хыума рщытӏ ауи йгӏайхквушыз, атшын асамолет йгӏаквчӏвахуш. Мухӏамад, айсра шваныргуз агӏан, ауи агӏан уысквшква мачӏын, ари апш ухъвыцра сабашта гьаъум йсхчаныс сыззырщтиуа, скъраль гьакӏвым хӏва, йгьи ужвы ара узту уысквшква рпны ухъвыцща тшапсахма, момкӏва йшпаъаз ауи агӏан ухъвыцщи уахьчӏвамшли? Ауи бдырума, йшыста джьауап бызта, бсдрыцата ушпапшуа рхӏватӏ, Афганистан ухӏщийырсызын рхӏватӏ. Са йрасхӏвыз ауи акӏвпӏ, са аучилище мчыла аджвгьи сгьйымщтитӏ схӏватӏ. Ауи асхъан йбдырума йшаъу, аучилище уцазтын йаъапӏ одна бурч. Убурч йгӏауыквшвауа офицер, солдатызтын йуырхъйара атахъыпӏ акӏвын. Ауи акӏвын сшхъвыцуаз, йбдырума. Ауи аъамкӏвагьи ауаъа щарда, щарда ужвыгьи ауи айсра апны йбергьльымкӏва йгӏанхитӏ. Азцӏгӏара щарда джьауап рымамкӏва йгӏанхитӏ, йшухӏвауа ала. Щта. Ауи айсра йхӏнардырйа, йхӏнарбайа уахьчӏва амшла аполитика ауазтынгьи, датшазтынгьи ара агӏвычӏвгӏвара хӏызнархъвыцйа ауи айсра, йшпаубауа уара, ухъвыцща шпаъу? Йаъапӏ ауи апш гвынгӏвыра геополитика хӏва. Геополитика йгӏауахвырквын ауи лъахан, ауи азаман, ауи апны хӏтамлазарквыныз, хӏкъральыгӏва, йбдырума, экономикала швабыж йщтӏасуашын. Ауи аграница зымгӏва хӏрыбагъьара атахъхушын. Американский седьмой флот адынаквагьи десантгьи рыцта Карачи йгылахьан. Уахъзаджвыкӏпӏ, уахъзаджвыкӏпӏ хӏа хӏызла рыцӏа ласы хӏъазаталыз Афганистан. Йауаштӏ, Мухӏамад, Аллахӏ дузыразхатӏ. Айсрагьи уыла йыцӏстӏ, сидырума, швынасып йгӏанакӏын абгата хӏызгӏахъынхӏвыхтӏ, йнаркъвытаквырмыш швзыхӏчпитӏ. Ауи Афган айсра йаладзыз хӏычкӏвынчва йгӏахънымхӏвыхызгьи ауагӏа хӏыгвква анцӏрала йгӏатахуштӏ. Ауат рыхьызква зынгьи йгьхӏхъаштылуашым. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ шваргьи дшвзыразхатӏ, йгӏашвхъмаштылуа. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара 5 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны стӏакӏв гӏасуаштӏ, тшынла ахӏауа апхара 1 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апынгьи стӏакӏв гӏасуаштӏ, ахӏауа апхара тшынла 5 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 золотой. Город Санкт-Петербург представляет: верхняя одежда и обувь со скидкой до 70%. Только один день. 18 февраля. Город Карачаевск, ТЦ «Аланхаус» напротив Верхнего рынка. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарча-Черкес къральыгӏва телебара апны абаза бызшвала анатраква акӏвзыршарныс йгьи корреспондентта йынхарныс тахъыра зму акастинг швгӏалалырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Азцӏгӏара зму ари йыжвбауа аномерла швгӏас. Перенестись во времени просто. Не Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Къарча-Черкес къральыгӏва телебара апны абаза бызшвала анатраква акӏвзыршарныс йгьи корреспондентта йынхарныс тахъыра зму акастинг швгӏалалырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Азцӏгӏара зму ари йыжвбауа аномерла швгӏас. Йагӏвсыз апщаша Къвбина кыт апны ауыжвгӏанчӏви спорткомплекс агӏахътӏрала агвыргъьахъв акӏвшатӏ. Йызгӏваду бзазара акӏвыршара ужвы лшарахатӏ Къвбина кыт абзазагӏвчва рыхъазлагьи. Ари ауыжвгӏанчӏви спорткомплекс агӏахътӏрала агвыргъьахъв магӏан ду зму гӏаншарахатӏ абаза район ахъазла. Асабиква йгӏадырбаз аспорт анкъвакъвракви агӏахӏвракви заджвгьи гвалымста дгьгӏанарымщттӏ. Квадрат метрта 100 гӏазцӏазкӏуа ари ауыхвара акыт апсабара пшдза йацахъуа йахъазымкӏва ауыжвгӏанчӏви архитектурагьи уыла хънакъьалитӏ. Аспорткомплекс агӏатгара шӏыцква уырзнаргвышхвитӏ, аспорт ахӏвраква уырзычвнархъитӏ. Дзачӏв анызлакӏгьи абазлакӏгьи йсаби аспорт апны адахӏвра дуква дырзынадзарныс ргвалапӏ. Дара аспортсмен шӏаквагьи йгьгӏадырльальум. Хӏара хӏабакӏырныс бзи гӏабитӏ, аспортгьи йара ауи апшта хӏалалтӏ, вольная борьба хӏвагьи ахьызпӏ. Хӏандухара щарда гӏагуштӏ, Россиягьи миргьи хӏталуштӏ. Ари спорткомплекс чвгьата йгӏагвапхитӏ, йгӏахӏзыдрыгылыз Аллахӏ дызразхатӏ. Хӏайгвыргъьитӏ. Азбжа ауагӏа гьызгӏамиуазтӏ азал йгӏахъвыцыз ахъазла, ужвы ауагӏа рыцӏа йщардахатӏ, ужвы парагьи вес рымазлуштӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид агвыргъьахъв апны дгӏачважвауата йгӏайхӏватӏ хӏкъраль апрезидент Владимир Путин спорти физкультури ртшауацӏыхрала ахачӏв дуква шйыргылуа, ауат рырхъйарала уыс бзи щарда шакӏвшауа, йапшым апрограммаква абзазара йшалалуа. Представители Абазинского муниципального района, так как в целом и Карачаево-Черкесии, славятся своими спортивными достижениями не только на республиканском, всероссийском уровне, но и на мировом уровне. Очень много чемпионов, призёров Олимпийских игр, чемпионов мира по различным видам спорта. Поэтому я абсолютно убеждён в том, что из этого спорткомплекса выйдет ещё новое поколение, которое будут представлять свои семьи, свои фамилии, свои аулы, в данном случае аул Кубина, и будут прославлять Карачаево-Черкесию и нашу Российскую Федерацию на международной арене. Аспорткомплекс агӏахътӏра амщтахь асасчва лшара рыман ауыхвара шӏыц гӏамырдырныс, йапшырныс. Араъа йапшым азалква рпны спорт квпшыра щардала аспорт бзибагӏвчва атшыбжьараква акӏвдыршалырныс рылнаршуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи араъа атшартӏлартаква, тшкӏвабартаква, айъазагӏвчви абжьагӏвчви рыхъазла апещква анырхӏалтӏ. Са борьба заниматься стахъыпӏ, ужвыгьи сабакӏныс стахъыпӏ, солимпийский чемпион хъуштӏ. Ари ауыхвара шӏыци зыла чкӏвынква кӏазкӏазуа, мурад пшдза щарда зпахь йзыргылу асабикви уанырпшра, зспорт гӏатгараквала зыхьыз хъара йгуш ачемпионква шгӏадзынгылуаш чакь гьалам. Хъвына Фатима, Ламхъва Альбина, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа азаман гӏауахвуазтын агаз джьарагьи уагӏитӏ. Хӏыбызшва хӏчвыдзитӏ, асабиква абызшва гьырдырым хӏва. Ауаса ауи анархарала йчпачӏву хӏаналачважвауа рыцӏа ймачӏпӏ. Йащтагӏайуа хӏсюжет апны йыжвбарныс швылшуштӏ уахьчӏвала абаза бызшва гӏахчарала уыста йыкӏвлыршауа хӏасас Иуан Фатима. Фатима, абар бара бтахъырала йшгӏадыруа апшта абызшва атшауацӏыхра базынхитӏ. Йцӏыхъвахауа уыста йбырцауа Москва йбзазауа абазаква абызшва йазыбжьитӏ. Ауи мачӏкӏ баквчважвара стахъын, йшаубыршауа, бшазгӏайыз, сыздырума, йгӏабаз хӏва збаз зыргвышхвада? Ауи апроект йгӏвбахауа асквш йакӏвдыршитӏ цӏыпх, цӏыпхгьи ВААК грант выделить йырчпан. Араса офлайн сквшыкӏ Москва йбзазауа абазаква абызшва йадырпхьатӏ. Ужвы ари асквш пандемияхан арыпхьагӏв йылзыпшгӏун дистанционната йзакӏвыршуш. Ауаса Марьяна Кармова, ауи дорганизаторпӏ, Abaza History агруппа зырцауала акӏвпӏ. Ауи дгӏасачважван сызшӏылттӏ. Йбзычпушызтын, бызгӏайуазтын бгӏай, лхӏван, абри акӏвпӏ хӏшалагаз. Гӏвгруппакӏ йнадзитӏ. Сапшала щымтала йгӏахӏрыпхьитӏ ахвыцква, группакӏ йаъапӏ, йаъапӏ рахӏа йдукву. Антгьи артгьи закӏы-закӏ сахӏат йасрыпхьитӏ. Сналагвыгӏвацушыз ацӏайква йызбжьаныс, рахӏа йапхъахауата сыззхъвыцуаз ауат йыртахъу. Йаъапӏ абызшва уырдырныс ауи апш уыс ду уалагитӏ хӏва закӏы йгӏалхра атахъыпӏ уыздынхалуаш, йа грамматикахитӏ, йа датша закӏхитӏ. Хӏа хӏхъвыцтӏ, хӏкьангьаштӏ, йгӏалхӏхын, ансимшы йхӏхӏваквауа агьиква ауат ацӏайква йшырдырдыруаш. Ауыла хӏалагитӏта уацӏыхъван мачӏ-мачӏымца анахьани грамматикагьи хъагьи йацхӏырцахитӏ хӏва ауи акӏвпӏ хӏшайчважваз. Ацӏайквагьи щта арса йубауатагьи ацӏайква унрыдынхалуагьи гьмайрам. Дистанционната унрыдынхалуа рахӏагьи ауаъа баргвырата йаъу ауат йрымачӏащагӏвата йузырцара атахъыпӏ. Ауаса йа видеокӏ, йа сураткӏ ауи апшква йаласцӏумца ацӏайква ауасамцара йасрыпхьитӏ. Ужвы сквшбжакӏ хӏапхьахьан, асабиквагьи закӏ рзыхӏвитӏ, арса прогресскӏ йубитӏ, ауи рахӏагьи уаргвышхвитӏ. Ранчви рабачвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыжта ацӏайква йдыргвышхвитӏ, йрыцапхьахитӏта, йхӏхӏырдырыз апхьара сахӏат апны йаквахъысхуамца ауаса рахӏа суыс йгьидрымайритӏ, асабиквагьи рыхъаз ранчви рабачви йыртахъыта йанырбауа даргьи щта рахӏа тшадыркӏылитӏ. Ауаса асабиква ргруппа апны 10-гӏвы йнадзитӏ, адуква рыуа агӏгӏвыкӏ йаъапӏ. Ари йабырпхьаущтара йббума апсахраква? Рыцӏа йагъьта йчважвума асабиква? Щта, ауи сара швабыжта йсымаджьащахъвапӏ. Цӏабыргыта йухӏвушызтын, асабиква щта хӏыбызшвала йанымчважвауа, хӏыбызшвала ажваквакӏ рдурхӏвузтын, арса урышв акцент рымата, йрымабаргвдзата, ари ква, ква хӏва йырхӏвауа, ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауаса сквшбжакӏгьи ауигьи гьщардам, арса уазхъвыцырквын амчыбыжь апны зынзаджвыкӏ ахӏа хӏгьашӏашвумта, ауаса йаъазтынгьи йубитӏ ацӏайква рыхъаз хӏа хӏыбызшва абыжьква йарахӏа йбаргвкву ауат рыхъаз ймайрахатӏ. Щымта бзи. Рахӏагьи бзита. Балабыхьыз ачӏвыйа? Сара сыхьыз Ясминапӏ. Бабаъу? Сара Къвбина саъупӏ. Бара бзыхьыз ачӏвыйа? Сара Джьгьатанагӏва срыуапӏ. Бара бабаъаз? Сара Москва сгӏатыцӏтӏ. Аба дыцхапӏ, ан дыцхаушапӏ. Ансимшы йхӏхӏвауа ачважвара рахӏа йрымамайрахатӏ, рахӏа йгӏардыритӏ, ажваквакӏ йырдыритӏ, ажва нахъаква шалауцӏуш тӏакӏв рахӏа йгӏаргвынгӏвуа йцитӏ. Ауаса зара хӏапхьауа йщардамызтынгьи асабиква йубитӏ рахӏа йшмайрахаз ауат рыхъаз хӏыбызшва. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Фатима, мамо бымхӏвуата бхӏызгӏайыз, абызшва уысгьи пшдза чкӏвынта йауацӏыхта йгӏахӏгвынбыргӏвыз, хӏгвыгъитӏ уадыргӏвана ужвыгьи ачважваракӏ акӏвхӏыршарныс. айсыри апатриотри, ашта ахчари аспорти йазынарху амыз апкъ йтата Албыргӏан кыт апхьарта апны нхарата йакӏвдыршаз хӏсюжет апны швапшы. Айсри патриотри, ашта ахчари аспорти йазынарху амыз ауацӏала ари апхьарта апны асквш ахъа йлырхыз аплан йаццауата йапшым аакцияква, йхътӏу апхьара сахӏатква акӏвдыршитӏ. Щарда мцӏуата араъа йыгӏвбахауа класс апны «Архъвква шалыху» хӏва йазхьзыз апхьара сахӏат адыргалтӏ. Ари атемала апхьагӏвчва рабачва къвырльыкъв анырхуз йызлаз архъвква рынбжьагӏвчва ахьадыргӏвазатӏ. Амамыр агӏахчара йазынарху абаза гӏвгӏвчва руысаква йгӏапхьатӏ. Йхӏрычвхьатӏ айсра амца щарда цӏуата. Уабу, ссаби, уызгӏамихйа уара? Йсдзыргӏва, спсы йапшу, бажва сырхъйауата, агъа сйайхӏайын сгьымгӏайхтӏ апсра. Йабаъану, йнашхыйу уара учӏвылахъв, уара уъащтӏу, гьсымдыруашма зынгьи. О, сан, айайгӏайра амш анурква срыла, сгӏахъаздгылхитӏ дуней ансисквшагьи. Йпссгӏитӏ ахӏвыхӏв шкӏвокӏваква, айгӏайра ажвгӏванд чӏыхв йала. Ауат гӏашӏазрысуаш къарукӏгьи гьгӏаншушым анцӏрала. Йгвыргъьитӏ хӏсабиква, йырхъыпсауа ахӏвыхӏвква йырпшитӏта, йшвыргвыргъьа ахӏвыхӏвква, адуней йыкву сабита. Йазхъасцӏауа спшитӏ, 21-хауа сквшышвла, топкӏ хысуазтын кӏаран, йгӏатыпсуштӏ ахӏвыхӏв шкӏвокӏвасышква. Январь, февраль амызква йанакӏвызлакӏгьи анкъвакъвраква акӏвхӏыршитӏ «Месячник патриотической, спортивной и оборонно-массовой работы» хӏва йахьызта йакӏвхӏыршитӏ. Ауи йакӏвшауа девизта йаму «Славной Родиной горжусь я» йахьызта ансисквшагьи йакӏвшитӏ, амыз ауацӏа нхарата йакӏвхӏыршуш зымгӏва, уыста йхӏхуш аплан ацӏахьы абараъа стенд йкӏыдпӏта асабиква зымгӏва пшитӏ, анкъвакъвраква рпны джьгарта йалалитӏ. Анкъвакъвраква сынчӏва йакӏвшакваз азджьакӏ акӏвшахьатӏ, азджьакӏ асабиква ужвыгьи тшыздрыхӏазыритӏ, йхӏпырапӏ ужвыгьи анкъвакъврата йакӏвхӏыршаквуш. Апычӏв классква суратла, напӏлачпарала йанкъвакъвраква акӏвшакваз ацӏахьы зымгӏва йшырбуш апш гӏарбара гӏахӏыргылтӏ. Уацӏыхъван йхӏпычӏву классква рпынгьи классный час хӏва мчыбжьагӏдза йазалху темаква рымата асабиква рпны айчважвараква акӏвдыршитӏ, йрачважвитӏ хӏабашта гӏазхчакваз, фыррата йынкъвыргаз, ауат йшыргвныркӏылуаш, йшырхъмаштылуаш, ауи акӏвпӏ хӏынхара зщту. Йахӏбу аклассква рпны йакӏвдыршаз йхътӏу апхьара сахӏат йатеман «Курск къала айбащра». Йагӏбахауа акласс апхьагӏвчва абышта айсра ду азаман Гитлер йлихыз ймурадква гӏайыдамхӏвра ахъазла аркъапщ уыста йадыргалыз, айсра шакӏвшуз, ауаъа техниката йгӏадрысабапыз йгьи уагӏата йалыдзыз йгӏаквчважватӏ. Хӏуагӏа хъацӏара ду гӏадырбатӏ. Анамыца йнахӏгвыквсыз йымшвауа йырпшӏагылтӏ йгьи йтарцатӏ ари хӏышта йгӏадзынгылыз, йгӏадухаз. Йара ауаса хӏара ужвы араъа хӏъабзазауа ауат рыхъаз акӏвпӏ. Ауат ауи асхъан анамыцаква рпныдза йтрымцахызрыквын, араса хӏгьымбзазушызтӏ. Апхьарта ауацӏала айсыгӏвчва йырзынархата йаныргӏалу агӏарбараква ансимшы асабичкӏвынква ахьадыргӏвазитӏ, ркытлагӏвчва хъацӏарата йгӏадырбаз ахабарква рархӏвитӏ. Сара анцӏрала айсра сагъапӏ, адуней рыцхӏагӏара нахъапӏ, йадзагаз йамуа ачӏвабжьы, йакъвнахуа ауи сгвы ажьы. Адуней хъатаква рпны йгьашӏасуам гвасра уадзы зны, йыбахитӏ тажвлыгажв гӏари, рыцхӏагӏара алапӏ ари. Йырчвыхъаразтӏ гвасра йамуа, чӏвыхьта агӏвжвараква мгауа, тынчызтӏ хӏара хӏдуней хъагӏа, йбзазауа зымгӏва хӏуагӏа. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу анатра алхӏыргитӏ. Ужвы хӏтелебара ахьапщ фонд йгӏалху «Абазашта ауагӏаква» зхьзу анатра швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Сара Хвына Фатима бзила швасхӏвитӏ. Йшвхъшвымрашлын, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ.